Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче раштав уйӑхӗн вунтӑххӑр ҫирӗммӗшӗсенче Киров хулинчен килнӗ хӗллехи юмах ятпа курав ӗҫлӗ. Кунта эсир хӑвӑр кӑмӑла каякан ӑшӑ тумтир туянма пултаратӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чаплӑ кӗрӗк тӑхӑнма ӗмӗтленет. Киров хулинчен килнӗ курав чӑннипех те хӗллехи юмах парнелеме васкать. Шашкӑ, сурӑх, нутри, енот, кракуль. Куравра тем тӗрлӗ тиртен ҫӗленӗ тумтир та пур. Вӗсем хӗрарӑма татах та чипертерех тӑваҫҫӗ. Хӗл илемӗ те ӑшӑ пултӑр тесен сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑман та, сивӗ те, ҫумӑр та хӑрушӑ мар. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул та тӑхӑнма пултаратӑр. Шашкӑран ҫӗленӗ кӗске кӗрӗк 19 пинрен пуҫласа вӑрӑмраххи 30 пин тенкӗ тӑрать. Мутон 10 пин тенкӗ, нутри 15 пин тенкӗпе туянма пултаратӑр. Укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Ҫи-пуҫӗсем питӗ хитре, илемлӗ. Тӑхӑнса пӑхсан илме пулать. Ытларах вот кунта осенний пальтосем хитре вот. Унта типа дубленкӑсем, шубы тоже ҫӗннисем пур ак, ҫӗнни тӗслисем тоже. Хайкӗ тивӗҫтерет-и вара сире? Хайкӗ тивӗҫтерет. Ну, пире допустимо. Юлашки ҫулсенче дизайнерсем темиҫе тӗрлӗ тире пӗрлештерсе хӑйне евӗр чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеҫҫӗ. Шашка тирне кракуль хушса илемлетни те илӗртӳллӗ курӑнать. Хальхи 21-мӗш ӗмӗрхи технологисем йӳнӗрех тиртен те питӗ чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӑна мар, ҫӑмӑл тата тӑхӑнса ҫӳреме меллӗ. Хӗллехи юмах кӗрӗк компанийӗ 25 ҫул ӗҫлет. Клиентсене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче те пысӑк парне хатӗрленӗ. Кӗрӗксене 70 процент йӳнӗрех хакпа туянма пулать. Курав лавкка раштав уйӑхӗн 19 ҫирӗмӗшӗсенче ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парне тума васкӑр. Сире Шупашкар хулин Эгер бульварӗнчи 36-мӗш ҫуртра трактор тӑвакансен культура керменӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.